Guys, sekarang aku ada di Home Squishy. Kita akan masuk ya. Yuk. Mbak. Ya. Aku mau beli squishy. Silahkan, ini shopping bednya. Yang mana ya? Ini yang donat sih, ini yang donat Karamel. karamel. Wow. Kita coba dari mulai dari sini. Ini sedikit selau. Aku mau. Sebentar. Mau? Setelah itu ini. Ini juga mau. Ini juga. Ini mau. Ini selau sekali aku mau. Ini juga selau, aku mau. Coba yang ini. Wow, ini sangat selau, aku juga mau. Ini berbentuk wajah, aku mau. Dan ini yang terakhir ya, Mbak? Iya, ini yang meringis. Mau. Sudah ada? Ini ada yang jumbolan. Wow. Bagus sekali nih, Mbak. Bagaimana ya? Ini sekitar berapa, Mbak, harganya? 500. Apa? Ya udah nggak apa-apa. Mbak, aku ini sudah. Aku mau ambil uangnya dulu ya, Mbak. Berapa, Mbak? Sekitar 10 juta. Ini? Terima kasih. Ya udah, teman-teman, kita pulang yuk. Kita lihat Gunung. Dadah.